Marte C le hujuq tada general knowledge chi rena sena ho general knowledge. Marbu le kono ko kisum kisum chi kisum kisum kono ko ling agu kada, maren do bu lele. 1 number kono mena mar. 1 number kono bantana auri mid donte kale lo nante bantana. 1 number kono bantana, kule kote okoe okon raja chasi paiti paiti kena? Endo kule kote okon raja chasi paiti paiti ken tai kena? Endo bu leya, anal ko chilike nim para olakana. Moa re mena Pore raja, chi A re mena Sing raja, chi U re mena Tung raja, chi U re mena Lita raja, Rita raja ne olakada. Endo la hono, endo Lita raja hono. Endo mare endo nenre abena sarinal ba tana. Ui re mena Tung raja. Endo mare arpa bu leya. 2 number kono bu leya. 2 number kono bantana. Ritui gondai china teko goe kiye? Ritui gondai china teko goe kiya? China teko goe kiya Ritui gondai? Nimpa anal ko olakana chilike. Moa re mena bis te, A re mena banduk te, W re mena dingki te, endo U re mena asar te. Endo china teko goe ki tai kena? Endo nenre abena sari anal ba tana. Ui re mena dingki te. Mare arpa bu leya 3 number rea kono re ba tana. 3 number rea kono re bantana abena. Gona dostur re chiken pata tebu jatena? Kono dustur re chabayan tayom re chiken pata tebu jate ruen? Endo nimpa mena, hanal ka olakana chilike, moa re mena sarjom pata, chea re mena uli pata, chu re mena sirum te, chiu re mena chiru te. Endo nenre abena answer tana, A re mena uli pata te. Uli pate tabu jatena gonoa re. Arpa bu leyamar 4 number ekono. 4 number ekono re obantana, sasang do chilika? Sasang do chilike mena tana. Chilika, hanal re olakana chilike sasang do. Chilike? Moa re mena nogoda, chea re mena moroya, chiu re mena hada, chiu re mena bisiya. Endo sari hanal bao tana, U re mena bisi. Arpa mar kono bu leya. 5 number ekono re bao tana, kono bagiye do chiken sota tebu har edaye? Bagiye kono chi? Bagiye okon sota tebu har edaye? Hatu sair tebu harad koa. Bagiye chiken sota te hari tiya nende dostur mena, cholon mena? Chilike? Moa re mena mad sota, chea re mena ambari sota, ando ui re mena mulge sota, ando U re mena gur sota, chi gur danda sota ko mene. Endo abena nenre hanal bao tana, ui re mena mulge, chi mulge sota. Mara arpa uleya, 6 number akono. 6 number akono re bantana bena. Kono kamu mage porba kano re, jodi lama jang te piti to kebu re chika? Endo ka mage porba kano re chikene piti to kebu re chika mente. Lama jang te piti to kebu re chika? Endo nipana lo kana, ma re mena baya, a re mena a ada, chi re mena kule gogo, kule gogo, chi re mena hasu. Endo nende saranal ba tana. Ui re mena kule gogo. Arpa ule mar 7 number akono. 7 number akono re bantana. Mang te sekor unung okoy teking ungkuru leda? Abu bonse te chi abu iye te mang jat te chi sabi koy ta aer te okoy sekor unung do unung ken taikena, chi okoy unung ken taikena aer te? Endo nende hanal ko ulakana option re chilika. Ma re mena bagi, cha re mena danmi ko, chi re mena lita, chi re mena kasara kola. Endo nende sari hanal ba tana. U re mena kasara kola, chi tuger kola kasara kola uti nege kasara kola mente bu miti. Endo arpa mar bule 8 number akono bule. 8 number akono bantana. Okon porob re utu re haku kobu mise koa? Endo okon porob re utu re haku kobu mise koa? Endo nende hanal lakana, latar pako chilike, ma re mena mage re, a re mena ba re, u re mena ero re, ero re, chi yu re mena jom nama re. Nende sari anal ba tana. A re mena ba re, chi ba porob. Arpa bu leyamar. 9 number re kono bu leyamar. 9 number re kono bantana bina. Kol ho ko okon rebu topana? Kol ho ko okon rebu topana men. Endo nimpa hanal kul akana chilike, ma re mena buru re, a re mena gada re, u re mena sasan re, endo yu re mena kundi re. Endo okon re cha? Nende chi nende abena anal ba tana, u re mena sasan re. Arpa amar bu leya tundu re kono, 10 number re kono. 10 number re kono re bantana bina. Kono application do ho hayam te china bu meta? Kono application bu meta Hindi chi English te. Endo ina Ho bhasha te chi Ho te chine bu meta? Endo nimpa ul akana hanal ko chi. Endo bu leyamar, ma re mena kobor sakam bu meta, chi a re mena dili sakam bu meta, chi u re mena huli sakam bu meta, chi yu re mena ardas sakam bu meta. Kono application manager endo chiken sakam bu meta? Endo nende sari anal ba tana bina, yu re mena ardas sakam. Mener do application mendo sabin kisom teya bawa. Mendo nina unang kono re olo teya nu. Chi chi chuti asi lagid okon application chine ko meta mente. Chuti asi chi chuti asi lagid application chine ko meta mente. Acha enriyo chuti asi lagid application do ko meta ardas sakam. Inka do application do sabin bao. Jadi kobor sakam riyo jana ariyo. Kono mendo ole dane oba atana application chi ardas sakam do huli sakam mendo application ba mente application chi. Endo mar nimingi gono taikena 12 ge. Endo nelkete chili ko bada keda comment re bu jagar kule chamar. Endo sabin ko ge mar aling pate nage taine chik comment tekabu okon ta chili ko bu ada ke bu ta ayan to. Jodi nen channel kabu subscribe ta do subscribe tacha. Endo nikan party ke chi nikabu eton tiya chi doro dostur rea sabin kisum kisum kono ko ling agu juye. Endo tangi rebu taine eso anjaling agu juye ando kono ko. Endo mar sabin ko aling pate juar.